adolescents, premier de la classe narcissique en mal de puissance, avec les discours perfides, les incohérences, et pour bilan un 20 sur 20 en matière d'incompétence, avec les masques dans les cours de récré et les hôpitaux qu'on casse, avec des QR codes pour vos citoyens de première classe, et un dictionnaire orwellien pour bâtir votre récit, on ne sait plus si on meurt de la Covid, du vaccin ou de tromperie. Vous avez détruit la confiance, ce ciment de la maison France. Vous avez détruit la confiance entre la nation et ses enfants. Chère politique, votre passe tyrannique, très peu pour moi. Je ne vends pas ma liberté pour un resto ou un café. Vous avez achevé la démocratie déjà exsangue et la République crève d'être livrée aux puissants. Vous vendez votre âme, nos enfants et notre pays, et vous faites preuve d'une lâcheté infinie en justifiant vos choix par une guerre sainte sanitaire quand le principe de précaution s'applique à vos carrières. Dans votre monde où les promesses sont relatives, les arguments des acrobates dans votre cirque, les journalistes caressent les politiques dans l'entre-soi de l'entreclic. Le conflit d'intérêts est un sport national, un gangbang sous confessionnal. Et l'on se vautre dans la peur et le mépris de l'autre, ni vacciné, ni courageux, ni patriote, forcément. Vous avez détruit la confiance, ce ciment de la maison France. Vous avez détruit la confiance entre la nation et ses enfants. Avec des soignants héroïques dont on insulte les choix et qu'on fusille en les privant de droits. Avec l'infantilisation, les mensonges et le discrédit. Avec le contrôle, la contrainte injuste et idiote. 5 années de monarchie après une seule journée de vote. Et un pays qui sombre dans un cauchemar dystopique. Nous sommes en guerre sanitaire contre un ennemi invisible. Si vous le cherchez, il est à l'Elysée, ce saltimbanque nuisible. Vous avez détruit la confiance, ce ciment de la maison France. Vous avez détruit la confiance entre la nation et ses enfants. Et voilà, un soir où j'allais sortir de mon confort bourgeois pour défendre mes idées dans l'arène de l'hystérie collective, un ami, un vrai, m'a tout expliqué. À force de confinement, j'ai perdu tout discernement. J'ai refusé de sombrer dans la doxa hypnotique. Je suis devenu paranoïaque, complotiste, voire un peu con. En vérité, le gouvernement est droiture et lumière. Dénué d'ego, il se sacrifie pour le peuple qu'il sert. Son apartheid vaccinal est fraternel. Son emprisonnement social nous offre la liberté. Et son traitement expérimental, la citoyenneté. Cher politique, je m'excuse d'avoir douté. Je mérite d'être emmerdé, déchu de ma nationalité. Moqué, méprisé dans les journaux, sur les plateaux télé. Pendant que vous égorgez notre constitution. Dorénavant, je prendrai mes pilules tous les jours. Je chanterai vos louanges chaque soir devant le JT. Et comme mon président, je serai dans l'amour, bien au milieu du troupeau, et je me ferai vacciner contre l'esprit critique. Je voudrais enfin m'excuser d'être là devant vous, car frappé d'anathème, je le fais sans passe autour du cou. Les idéaux c'est facile, nous en sommes tous conscients. Le plus difficile c'est de les tenir face au vent. Mais ça vous le savez évidemment, en bon professionnel du reniement. Vous avez détruit la confiance, ce ciment de la maison France. Vous avez détruit la confiance entre la nation et ses enfants. Cher méprisant, vous resterez dans l'histoire comme les furoncles de la 5ème République. Un sordide coup d'un soir national après une cuite, une souillure qu'on balaye et qu'on oublie, et qu'on oublie, et qu'on oublie, et qu'on oublie, et qu'on oublie.